Nyob zoo na, nyob zoo, hnub no peb yuav tuaj thaij nkauj. Hnub no peb tuaj thaij nkauj ntawm lub vaj paj nyob pem Xeev Khuam na. Zoo nkauj tshaj plaws na, npaj siab mloog kuv zaj nkauj tshiab yuav tawm sai sai no na. Zaj nkauj tshiab muaj lub npe tias Tshiab siab phem thiaj li tso koj cia thiaj li ncaim mus no na. Pab txhawb nqa thiab pab tiv tam kuv tus YouTube Hli Yaj thiab os. Hnub no peb tuaj thaij nkauj ntawm lub vaj paj ntawm no na, zoo nkauj tshaj plaws. Lub vaj paj no tuaj lig lig ces lub vaj paj no cov paj nws twb pib zaus tas. Yog tias tuaj thaum tshiab tshiab mas tej zaum ntshe nws tseem tshiab tshaj qhov no thiab na, tab sis mas peb tuaj lig zog na, peb tuaj lig zog ces cov paj nws twb zaus tag lawm ces nws twb tsis muaj cov paj zoo zoo nkauj na yom. Ces kuv mam coj nej mus saib rau cov paj daj daj sab puag tod na, leej twg nyiam tuaj si los tuaj ntawm qhov chaw no tau ib yam nkaus na, qhov chaw no zoo nkauj tiag tiag li lawm. Nej leej twg tsis tau tuaj thaij duab ntawm thaj chaw no ces kav tsij tuaj thaij duab thaij nkauj na. Qhov chaw no nws nyob ze ze ntawm txoj kev yuav pais rau tim Noov Nab na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej saib qhov chaw ntawm no na, qhov chaw ntawm no muaj ib co taub, ib co taub thiab, cov taub nyob puag nram qab no, ib co taub thiab ib co tsim tsawb thiab. Cov no yog cov tsim tsawb, tsim tsawb tiag tiag na, tsis paub tias noj puas tau los puas kam yuav noj na, tab sis no yog tsim tsawb thiab taub thiab es noj taub ntoo, muaj cov txiv puav leej kauv thiab na. Tau sab plaws, muaj taub thiab muaj pob kws thiab na, pob kws liab os. No ces zoo yam Hmoob kiag na. Zoo nkauj heev na, leej twg xav tuaj thaij duab ces tuaj na. Qhov chaw no zoo nkauj kawg nkaus na. Thiab lub vaj paj nyob sab puag nram no na, kuv tso nej saib os. Lub vaj paj nyob sab nram no na. Nws zoo nkauj thiab nws muaj cov tuj rau tib neeg los zaum nyob ua si ncig thaij duab ub no tib si na. Zoo nkauj heev na, qhov ntawm no yog cov taub na, cov taub thiab cov qos ntoo thiab. Ib co tsev Hmoob nyob sab puag tim no thiab na. Mam coj nej mus saib os. Kuv coj nej los saib na, ntawm no muaj lub zeb zos thiab os. Muaj lub zeb zos thiab muaj kawm ev thiab na. Lub kawm no lawv ev thiab na, lawv tias lawv rau yus ev yom. No lawv yeej ua txhua txhua yam rau yus. Ho ntawm no yog lub zeb thaum koj zov pob kws rau hauv no na, no yog lub zeb tiag tiag os. No, no yog lub zeb. Sab nram no na, sab nram kuv qub qab no ces yog pob kws na. Yog pob kws lawv coj los dai rau ntawm no. Lawv muaj kawm, lawv muaj zeb zos ib puas tsav yam na, zoo nkauj tshaj plaws. Tej no nws yog quav ntsuas ntawm peb Hmoob tiag tuag na, no lawv ua ib yam peb kev cai Hmoob tiag tiag na. Nej pom los pem no yog ib lub tsev thiab, nws muaj ib lub cos tuav thiab na, yog muaj tiab Hmoob li ub no tib si os. Leej twg nyiam los ncig ua si los nws zoo ib yam tim xoom pwv xam thiab na, peb qhov chaw ua si na. Zoo ib yam xoom pwv xam thiab, tab sis qhov no yog nyob pem Xeev Khuam no, nws yog qhov chaw ua si tshiab es Hmoob nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no na. Es leej twg tsis tau ua si ces kav tsij los ncig saib Hmoob pem Xeev Khuam no thiab los ua si ntawm qhov chaw no thiab lub txos tuav cos ub no nyob tom no na. Coj nej mus saib lub qhov txos. Ntawm no yog lub qhov txos na. No yog lub qhov txos. Lub qhov txos yus tuav na yom, ces kuv mam tuav ob peb teg nej saib na. Saib, yog lub cos na. Lub cos peb Hmoob es lawv tuav tuav na yom. Hnub no neeg kuj tuaj ua si coob kawg nkaus thiab, peb tuaj thaij nkauj thiab. Muaj taws, muaj ub muaj no, muaj lawv tab tom tuaj thaij duab ua si thiab na. Nws yog mab xwb, nws yog nplog na yom, lawv tuaj ua si thiab. Xav tias lawv tsis nyiam hnav khaub ncaws Hmoob, lawv kuj tuaj xauj Hmoob cov khaub ncaws hnav li Hmoob thiab yom. Yog tias lawv tsis hais rau nplog ces peb yeej tsis paub tias yog nplog na, yeej xav tias yog nkauj Hmoob os. No ces yog lub tsev Hmoob. No yog lub tsev Hmoob na, kuv coj nej mus saib uas muaj taub, muaj plhuaj taub, muaj txiv tsawb, muaj kawm, muaj lub phij xab, thaum ub Hmoob cov phij xab yom, tej zaum nej pom nej yeej paub os. Phij xab, muaj thawv, muaj qeej Hmoob, txuj ci Hmoob na no na. Muaj raj dej kwv dej tib si na, haib tshaj plaws. Ntawm no yog lub yias, lub yias thaum ub es Hmoob es lawv nyob toj siab na ces lawv muab lub yias no coj los ua hau npau qhauv thiab lawv ua zaub mov noj na, puag thaum ub ces Hmoob lawv siv no. Lub no yog lub thoob ev dej na. Puag thaum ub ces leej twg mus yuav tau tus nyab me me es tsis yog nyab loj na ces es tsis tau lawv cov thoob no puag hauv kwj ha dej los na. Ces lawv thiaj mus tsom cov nyab loj loj siab siab es thiaj muaj zog ua hauj lwm thiab thiaj muaj zog ev tej thoob dej loj loj li no na. Lub thoob dej no loj tshaj plaws na. Thoob dej no ces yog cov thoob dej puag thaum uas yus niam yus txiv lawv tseem hluas hluas na, es lawv nyob rau teb chaws toj siab na, es lawv ev lub kawm no, lub no yog ntoo xwb, lawv muaj lub kawm dej na. Koj mus cug dej puag hauv kwj ha los ces thaum ub Hmoob cov zej zog mas nyob rau toj siab xwb yom. Ces lawv thiaj yuav cov nyab loj loj es kwv dej puag hauv kwj ha txias txias los rau saum roob no xwb, rau qhov tias Hmoob nyob toj roob hauv pes xwb ces ev dej kwj ha los rau puag saum no xwb ces ev lub thoob loj loj no na. Tej zaum nim no yog nej pom no tej zaum yuav ua ib qho chaw rau nej nco thiaj kho siab thiab yom. No yog lub qhov txos, lub qhov txos Hmoob. Ces kuv thaij no rau nej saib kom nej paub tias qhov chaw no nyob rau qhov twg. Qhov chaw no lawv kuj laib zoo zoo nkauj kawg thiab na, vaj paj na. Ua qhov chaw no yog ib qho thawj thawj zaug nyob pem xeev pem peb no lawv ua tau zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tiag tiag na. Leej twg tsis tau tuaj ua si ces kav tsij npaj siab tuaj ua si ntawm thaj chaw no na. Ntawm no ntawm yog txoj ncauj ke peb rov qab los mus tsev na. Peb thaij nkauj tag ces peb los mus tsev lawm. Ob tug hluas nkauj no nrog kuv tuaj, nkawd khwv khwv ob tug no na. Tuaj nqa khoom na, khoom xwb na. Neb sau khoom tag nrho los? Ntawm no lawv muaj khoom noj khoom haus, muaj qaub taub ntoo, muaj ib puas tsav yam thiab na nyob no na. Toj nab ntawm txoj kev loj kiag xwb os. Ces peb mus lawm na, leej twg xav ua si ces tuaj na. Ntawm qhov no yog ib daim paib, daim paib no lawv qhib txog 11 moos los yog 21 moos na. Xeem qhab lawv muaj lub vaj paj no na. Leej twg nyiam muaj a has muaj ub muaj no tib si na. Ntawm no yog txoj ncauj ke pais tim Noom Nab mos. Ho qhov no yog qhov yuav rov qab tuaj mus na. Ob tug no ces muab khoom rau tsheb nqa lub hnab es muab kuv cov nyiaj. Nyob zoo, peb twb mus thaij video los na. Peb mus thaij video, peb mus thaij nkauj tag los ces kuv los thaij qho zaub rau nej saib na. No yog kuv me wb cov zaub na. Kuv me wb cov zaub es kuv me cog hauv vaj. Cov paj no zoo zoo nkauj na, paj zaub na. Zoo nkauj thiab zaub mos tshaj plaws na, lub caij no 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 heev ces paj zaub ces nej saib saib mos tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag na. Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj na, twb yuav tsaus ntuj os. Peb mus thaij nkauj ib hnub no ces zoo qhov tias peb tsis mus thaij nkauj deb deb na, peb thaij ze ze xwb yom. Peb thaij ze ze nyob hauv es Xeev Khuam no xwb na, hauv nroog no xwb ces nws thiaj tag ntxov ntxov thiab tag sai sai na. Ho yog nyob zoo li nram nroog loj na es sov sov thiab tshav ntuj kub kub es koj mus nrhiav tej qhov chaw zoo zoo thaij na yom, ces koj mus nrhiav tej qhov chaw zoo thaij ces koj siv sij hawm mus ntev ntev ces koj twb mus ib hnub los yus twb thaij nkauj tsis tiav thiab thaij nkauj tsis tas yom. Ib yam muaj ntau ntau zaus yus thaij nkauj mas yus pais mas sab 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 mas tej chim yus pais ces neeg thaij coob coob ces ua rau yus qhov peeb twb los tag ces koj thaij duab tej los fws twb tawm si tag twb tsis zoo nkauj na yom. Tab sis yog koj thaij pem no no ces nws no no na yom, nws no no thiab muaj muaj cua tej zog ces koj cia li thaij tsuag tsuag ces nws thiaj tag sai sai na. Ces peb mus thaij nkauj los txog na ces twb tsis tau tsaus ntuj na, lub hnub tseem nyob li no puag tim npoo ntuj xwb. Ces kuv thiaj li los thaij ib qho zaub hauv no rau nej sawv daws saib na. Npaj siab nej los txhawb nqa kuv tus YouTube thiab na. Thiab kuv ua ob peb txoj nkauj tshiab thiab tseem tshuav ob peb txoj yuav tso tawm rau nej sawv daws tau saib thiab na. Li ntawd peb mam sib ntsib dua thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus pab los txhawb nqa thiab pab los saib kuv thiab na. Ua tsaug rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua na, bye bye.